хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабина. Уе зӕр хорз. Абон цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм, уый фӕнысан кӕндзынӕн. Фыццаг мировой хӕсты участвовать кодта ӕмӕ им ӕрхаста. Цӕгат Ирыстоны национ музейӕн кадджын уавӕры балӕвар кодтой дунеон ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы хӕсты чи архайдта, уыцы ветераны хъама. Чи уыд уыцы хӕстон ветеран ӕмӕ хъама музеймӕ раттын чи сфӕнд кодта, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Дзӕуджыхъӕуы ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты кусджытӕ аразынц рейдтӕ. Кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй кӕй раивтой, уыдоны уавӕртӕ бӕрӕг кӕнынц. Сӕ сӕйрагдӕр нысантӕ сты раиртасын, цавӕр къуылымпыдзинӕдтӕ сӕвзӕрд ӕмӕ цӕй аххосӕй. Стыр ӕххуыс у ахуыргӕнӕгӕн, куыд йӕ райрӕзтӕн, йӕ профессионализм равдисынӕн. Регионалон конкурс «Лучший учитель года» фыццаг къӕпхӕн кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Мадзал аразынц ӕрвылаз. Архайджытӕ ӕдӕппӕтӕй сты фӕндзай дыууӕйӕ. Цавӕр къӕпхӕнтӕй арӕзт у ӕркаст ӕмӕ цавӕр уӕлахиздзауты у сӕйраг приз? Цӕгат Ирыстоны национ музейӕн абон кадджын уавӕры балӕвар кодтой дунеон ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы хӕсты чи архайдта, уыцы ветераны хъама. Козаты Куыдзӕджы фырт Георгийы байзӕддаг йӕ хӕсыл банымадта йӕ дадайы фыды хъама музеймӕ раттын. Уымӕй размӕ ацы хъама бирӕ азты дӕргъы уыдис Козаты Давиды хӕдзары. Йӕ зӕрдӕ йын у зынаргъ дзаума, фӕлӕ йӕ рагӕй фӕндыд, цӕмӕй йӕ адӕм базоной, йӕ дадайы фыдӕй йӕм ахӕм хъама кӕй баззадис, уый. Куыдзӕджы фырт Георгий ӕфсадмӕ куы ацыдис, уӕдӕй нырмӕ ӕрлӕууыд хӕстон фӕндагыл, архайдта дунеон ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы стыр хӕстыты. Йӕ райгуырӕн зӕххы сӕрвӕлтау хӕцгӕ уый бахъахъхъӕдта йӕ хӕзна. Фыццаг мировой хӕсты участвовать кодта ӕмӕ им ӕрхаста. Мӕ йӕ мӕ фыдӕн радта, куыд йӕ любимый внук куыд ис, мӕ уымӕн радта. Мӕ мӕ фыд та мӕнӕн ныууагъта. Мӕ ин хӕзар уыди ничи ӕвӕны. Стӕй зӕн адӕмӕй сӕмӕ зонуй, мӕнӕ уыдис ахӕм лӕг Козаты Георгий Куызӕгы фырт. Мӕ ӕрбахастой музеймӕ мӕ къурчанчысты, ныффысджысты, же кӕй кард уыдис, кӕм уыдис. Ахӕм уавӕрмӕ ӕрхаудыстӕм абон ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ цӕмӕй равдисӕм нӕ ирон хӕцӕнгӕрзтӕ, уый нӕ къухты не фты. Ӕмӕ махӕн алы дзаума дӕр у тынг ахсджиаг. Ӕмӕ ацы ран афтӕ рауадис, мӕ кӕстӕр уый йӕхуыдтӕг ӕрбацыд ӕмӕ ӕрбахаста диссаджы дзаума. Ӕмӕ куыннӕ хъуамӕ бацин кодтаиккам, йӕ уыдоны фӕрцы айдагъ уыцы дзаума чи уый дӕр махӕн у хӕзна. Цӕгат Ирыстоны ӕфсӕддон пъӕлицӕйы ныртӕккӕ цӕуынц сӕрмагонд ахуыртӕ. Ӕрыгон лӕппуты цӕттӕ кӕнынц конкурсмӕ. Ныртӕккӕ уал дзы цӕуы ӕвзарӕн къӕпхӕн, уый фӕстӕ та хъуамӕ хуыздӕртӕ ацӕуой Мӕскуымӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Андрей Ховяцкий ныртӕккӕ кусы, контракты чи ис, уыцы ӕрыгон лӕппутимӕ. Йӕ сӕйраг хӕс у, службӕ кӕнынмӕ чи куыд арӕхсы, уымӕ лӕмбынӕг кӕсын. Ныртӕккӕ дӕр ис Октябрьскӕйы хъӕуы, хъуамӕ иттӕг хорз бацӕттӕ кӕна лӕппуты ӕфсӕддон конкурс «Страж порядка» кӕй хонынц, уымӕ. Внимание! Арш! Фыццаг этап хъуамӕ рабӕрӕг кӕна, дыккаг къӕпхӕнмӕ чи бахиздзӕн, уыдоны. Ӕдӕппӕтӕй ацы конкурсы архайдзӕн 105 лӕппуйӕ фылдӕр. Уыдонӕй равзардзысты ӕрмӕстдӕр фондз. Уыцы уӕлахиздзаутӕ та ацӕудзысты Мӕскуымӕ ӕмӕ хъахъхъӕндзысты Хуссар ӕфсӕддон зылды кад. Сегодня это отборочный этап. Ӕфсӕддонты хсӕн ныртӕккӕ цӕуынц фыццаг ӕвзӕрстытӕ. Нӕхи цӕттӕ кӕнӕм конкурсмӕ. Алчидӕр ӕххӕст кӕны сӕрмагонд хӕслӕвӕрдтӕ. Уыдонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ рабӕрӕг уа, тагъд рӕстӕджы Мӕскуымӕ чи ацӕудзӕн, уый. Ныртӕккӕ дзы цы ӕвзӕрстытӕ цӕуы, уыдонмӕ гӕсгӕ хъуамӕ рабӕрӕг уа лӕппуты фӕлтӕрддзинад. Фыццаджыдӕр уал хъуамӕ сӕхи бафӕлварой хӕцӕнгарзӕй. Уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ фехсой нысӕнттӕ, афтӕмӕй сын дӕттынц балтӕ. Дарддӕр та сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕрмагонд хӕслӕвӕрдтӕ, цӕуынц хӕстон ӕмӕ дамбацайы ӕхсыны цӕттӕдзинад. Дарддӕр та ма ацӕудзысты ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ арӕзт ахуыртӕ дӕр. Ацы конкурсы ныртӕккӕ ӕфсӕддон комендатурӕйы хӕдивӕгӕн ис ӕххуысгӕнджытӕ. Уыдон дӕр кӕддӕр уыдысты ахӕм ахуырты, иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ рамбылдтой сӕрмагонд конкурсты. Отбирается отбор. Мах нӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕнӕм ацы конкурсмӕ. Ӕз мӕхӕдӕг архайджытӕн ӕххуыс кӕнын. Конкурсы хӕслӕвӕрдтӕ сты бирӕвӕрсыг. Алы аз дӕр ӕй фӕкӕнынц мӕ азы райдайӕны рӕвдз кӕнын байдайынц. Там три этапа. Фыццаг этап внутри комендатуры ӕртымбыл кӕнынц адӕм, хуыздӕртӕ дзы чи вӕййы, уыдон равзарынц. Стӕй дыккаг этапы та с округа потом между комендатур уыдонӕй сывзарынц иу командӕ, чи хуыздӕр вӕййы. Стӕй ӕртыккаг этап уый уже йедмӕ цӕуынц. Ну, международный конкурстӕ йедтӕ дзы вӕййы уырдӕм. Ацы ахуырты фӕрцы хъуамӕ рабӕрӕг уа, конкурсы финалмӕ чи ацӕудзӕн, уыдон. Къутӕрты Айда Чочиты Ибрагим, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйӕгтӕ сбӕрӕг кодтой, пайда кӕныны бар кӕмӕй нӕй, ахӕм хос метадон чи парахат кодта, уыцы фыдгӕнӕджы. Мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй уый разынд фӕндзай ӕртӕаздзыд Мичуринӕйы цӕрӕг. Фыдгӕнӕджы хӕдтулгӕ урӕд ӕрцыд федералон сосӕфӕндагыл. Республикӕмӕ хӕстӕг нӕлгоймаг сцӕйздӕхт Санкт-Петербургӕй. Рагагъоммӕ хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ наркотик дӕр уым самал кодта. Фӕстӕдӕр ӕй хъавыд нӕ республикӕйы апарахат кӕнын. Згарӕн-агурӕн мадзалы руаджы йӕм пъӕлицӕйы кусджытӕ ссардтой дыууӕ тыхтоны. Уыдонӕн мидӕг экспертты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ уыд пайда кӕныны бар кӕмӕй нӕй, ахӕм хос. Ӕдӕппӕтӕй дзы уыд 400 хаттӕн тыхтонтӕ. Наркотиктимӕ баст цау ма раргом кодтой Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕй иуы. Фыдгӕнӕг разынд, раздӕр ма ахӕм хъуыддӕгты фӕдыл ахӕстоны чи бадт, ахӕм 46 аздзыд нӕлгоймаг. Уый апарахат кӕнын фӕндыд, пайда кӕнын кӕмӕй нӕй, ахӕм хос метилэфедрон. Фыдгӕнӕг йӕ аххосыл басаст, ныртӕккӕ ацы цауты фӕдыл байгом кодтой уголовон хъуыддӕгтӕ. Уӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ кӕсынц кӕлӕддзаг хӕдзӕртты уавӕрмӕ. Дзӕуджыхъӕуы рацыдысты радон рейдмӕ. Сӕ сӕйраг нысан «Переселение из аварийного жилья», зӕгъгӕ, программӕмӕ гӕсгӕ цы хӕдзӕрттӕ сарӕзтой, уыдоны уавӕр сбӕрӕг кӕнын. Се хсӕн Къесаты Астаны номыл уынджы Донгӕроны ӕмӕ Дачнӕйы фатертыл. Рейды архайдта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Хӕсӕгаты Дианӕ йӕ ног фатермӕ ӕрбалыгъд цыппар азы размӕ. Раздӕр цардысты Китайскӕй фӕзы. Уырдыгӕй сӕ рарвыстой сӕ цӕрӕнуӕтты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн Хъесаты Астаны уынджы ногарӕзт хӕдзармӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ къултӕ хъуына кӕнын райдыдтой. Стали появляться различные Ардӕм куы рбалыгъдыстӕм, уӕд зымӕджы нӕ къултӕ хъуына кӕнын райдыдтой, кодтой уымӕл. Царӕн йӕ сӕрстытӕ хаудысты, зӕрдӕхсаинаг уыд рудзгуыты уавӕр дӕр, уазал сӕ мидӕмӕ цыд. Наталья Шейнтайы ног фатер ӕрбаййӕфта хъуына къултимӕ, цӕры фыццӕгӕм уӕладзыджы. Ардӕм ӕрбалыгъд 2016 азы. Иу мӕй фӕстӕ аразджытӕм фӕдзырдта ӕмӕ сын хъуыддаг бамбарын кодта, фӕлӕ ма йӕхӕдӕг дӕр йӕхи хъарутӕй архайдта. Надует, вот приходится, видите сами. Рудзгуытӕй мӕ мидӕмӕ дымы, мӕ бон куыд у, афтӕ сӕ хӕцъилӕй бахгӕдтон. Къухни ӕмӕ залы мӕ рудзгуытӕ бӕстон конд не сты. Диванты ӕмӕ хуыссӕнты бын уӕлдӕф кӕдӕм нӕ хӕццӕ кӕны, уым схъуына. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты эксперттӕ рейдтӕ аразынц. Программӕ «Переселение из аварийного жилья»-мӕ гӕсгӕ арӕзт чи рцыд, уыдоны уавӕртӕ бабӕрӕг кодтой. Адӕмон фронты эксперт Александр Купцов йӕ хъуыдытӕ загъта. Мах ӕмӕ цӕрджыты иумӕйаг хъуыдымӕ гӕсгӕ аразджыты куысты мидӕг исты хъӕндзинӕдтӕ бӕрӕггонд куы рцӕуа, уӕд мах хъуамӕ арвитӕм хъусынгӕнинаг ӕмӕ дарддӕр сӕ куыст хъуамӕ пъланыл скӕной. Ныртӕккӕ ацы хъуыддаджы аххосджын сты аразджытӕ. Хъесаты Астаны фырты номыл уынджы фатерты мах раиртӕстам, къултӕ кӕй схъуына сты, уый. Уый та уымӕн ӕмӕ къултӕ кӕронмӕ хус нӕ уыдысты ӕмӕ згъӕлын дӕр уымӕн райдыдтой. Донгӕроны Среднедачнӕйы уынджы ӕртыккӕгӕм хӕдзары ис ӕхсӕз фатеры. Мидӕмӕ бахизгӕйӕ уӕттӕ ӕдзӕллаг уавӕры, къултӕ уымӕл. Цар фырхъуынайӕ сау адардта. Сӕрдгӕ дӕр сӕ бӕргӕ бакӕнынц, фӕлӕ фӕфыддӕр вӕййынц. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй аххос уый мидӕг ис, ӕмӕ хӕдзары бындур ӕгӕр ныллӕг у, хъармгӕнӕнтӕ дӕр нывыл конд не сты. Ахӕм уавӕрты цӕрынц ӕнахъом сывӕллӕттӕ, сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ карджын адӕм. Обращались в администрацию местного самоуправления. Ӕртӕ мӕйы размӕ хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕгмӕ уыдыстӕм ацы хъуыддаджы фӕдыл. Уый фӕстӕ нӕм сӕрмагонд къамис ӕрбацыд, бауынаффӕ кодтой, фӕлӕ иу хъуыдымӕ не рцыдысты ӕмӕ ницы уынаффӕ рахастой. Федералон паддзахадон органты нысан у баххуыс кӕнын субъекттӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕй, цӕмӕй цӕрджыты хуыздӕр цӕрӕнуӕттӕм раивой. Айларты Эмилия, Битъиты Давид, ахӕм хабӕрттӕ. Паддзахадон Думӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы комитет закъоны проектмӕ ног ӕркасты фӕстӕ бафыста уагӕвӕрд. Ныхас цӕуы, скъоладзаутӕн лӕварӕй цы мбӕлы, уыцы тӕвдхӕринӕгты домӕнтыл. Ивддзинӕдты фыст куыд ӕрцыд, афтӕмӕй райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕ лӕвар тӕвд хӕринаг боны дӕргъы иу хаттӕй къаддӕр хъуамӕ ма исой. Уыимӕ ма менюйы хъуамӕ уа тӕвд хӕринаг ӕмӕ тӕвд нуазинаг. Ныр фӕрӕзты хӕрдзты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд сӕ исдзысты федералон, регионалон ӕмӕ бынӕттон бюджеттӕй. Афтӕ лӕвар аходӕнты тыххӕй дзуапп дӕтдзӕн ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Нӕ бӕстӕйы президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм хъуыддаг хъӕуы аразын къӕпхӕнгай. Регионтӕн ацы фарстайыл бакусӕн уыдзӕн ацы азы фыццӕгӕм сентябрӕй 2002 ӕртыккӕгӕм азы фыццӕгӕм сентябрмӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстоны тӕвдхӕринаг цӕттӕ кӕнынц алы скъолайы дӕр. Регионалон конкурс «Лучший учитель года» фыццаг къӕпхӕн кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Ахӕм мадзал аразынц ӕрвылаз. Ӕркасты ацы къӕпхӕн ацыд ӕртыккӕгӕм скъолайы. Ӕртынӕм скъолайы архайджытӕ ӕдӕппӕтӕй сты 52, се хсӕн республикӕйы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ. Конкурс арӕзт у ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Урок саразын, фӕскъласон мадзал ӕмӕ дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Абон биологи ӕмӕ химийы ахуыргӕнджытӕ радтой гом уроктӕ. Уый фӕстӕ та сӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Жюрийы уӕнгтӕ лӕмбынӕг ӕркастысты алы архайӕгмӕ дӕр. Сӕйраг лӕвар – фатер, уыимӕ ма ӕхцайы премитӕ. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ конкурсы хатдзӕгтӕ алкӕй бон фенын у онлайн-трансляцийы. Уый стыр ӕххуыс у ахуыргӕнӕгӕн, куыд йӕ райрӕзтӕн, йӕ профессионализм равдисынӕн. Стӕй уыимӕ цымыдис кӕны сывӕллӕтты дӕр, разӕнгард сӕ кӕны, фылдӕр сын уарзын кӕны йӕ предмет. Ныртӕккӕйы домӕнтӕм гӕсгӕ, мӕнӕ ног ахуырадон стандарттӕ кӕй хонынц, уымӕ гӕсгӕ уый стыр ӕххуыс у ахуыргӕнӕгӕн дӕр, сывӕллонӕн дӕр, цӕмӕй разӕнгард кӕной, фылдӕр зонындзинӕдтӕ исой ӕмӕ царды стырдӕр ӕмӕ фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕм цӕмӕй тырной, уымӕн стыр ӕххуыс у. Цӕгат Кавказы федералон зылды Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Украинӕйы ахуыргондтӕ бацархайдзысты наукон конференцийы. Ацӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы. Архайдзысты дзы 80 адӕймагӕй фылдӕр. Ныхас кӕндзысты Цӕгат Кавказы адӕмыхӕттыты археологон, историон-культурон ӕмӕ документалон хӕзнатӕ базоныныл ӕмӕ сӕ бахъахъхъӕныныл. Мадзал арӕзт цӕуы скъола-конференци «Кавказ в его прошлом и настоящем. История, археология, культурӕйы фӕлгӕты. Бӕрӕгбон снысан кодтой 12 февральмӕ. Ныхас ма кӕндзысты регионты нырыккон политикон, ӕхсӕнадон ӕмӕ культурон фарстатыл дӕр. Конференцийы фӕлгӕты архайджытӕн ма фӕзындзӕн фадат бацархайын дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ лекциты. Амондзысты сӕ раззагдӕр ахуыргондтӕ. Мадзал ацӕудзӕн Абайты Васойы номыл Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты. Баст уыдзӕн Уӕрӕсейы наукӕйы бонимӕ ӕмӕ Къостайы номыл университеты историкон факультеты сӕдӕазы бонимӕ. Нырон цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Бон информацион хъӕзныгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр. Цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Брытъиаты Феликсӕн ныхасы бар. Паддзахадон Думӕ фыццаг ӕркасты сфидар кодта минут ӕдзӕмӕй лӕууын ӕппӕтуӕрӕсеон закъон. 2002 июны нӕ бӕстӕйы у мысӕн ӕмӕ хъыггӕнӕн бон. Минут ӕдзӕмӕй лӕудзысты боны 12 сахатыл ӕмӕ 15 минутыл. Уымӕн ӕмӕ уыцы рӕстӕг адӕмон комиссар Молотов радиойӕ фехъусын кодта, немыцаг фашисттӕ Советон Цӕдисмӕ кӕй ӕрбабырстой, уый тыххӕй. Мысӕн акци ӕгас дунейӕн йӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзӕн уыцы бонты ӕвирхъау цаутӕ. Уыимӕ советон адӕм знӕгтимӕ тохгӕнгӕйӕ цы хсардзинад равдыстой, уый. Закъоны проект хауы «О днях воинской славы и памятных датах России» закъоны уӕлӕмхасӕн хаймӕ. Дзӕуджыхъӕуы полицейӕгтӕ рабӕрӕг кодтой банчы картӕйы ӕхцайы фӕрӕзтӕ чи адавта, ахӕм нӕлгоймаджы. Барадхъахъхъӕнджытӕм ӕххуысмӕ ӕрбацыд 39-аздзыд бынӕттон цӕрӕг. Уый радзырдта, йӕ банчы картӕ кӕйдӕр къухтӕм кӕй бахауд, уый. Электрон чыссӕйӕ цӕстфӕлдахджытӕ систой 63 000 сомы. Ӕвӕстиатӕй полицейӕгтӕ раиртӕстой, закъоны сӕрты чи ахызт, уый. Разынд бынӕттон цӕрӕг. Сылгоймагимӕ базонгӕ социалон хызӕгты. 32-аздзыд нӕлгоймаджы азымджын кӕнынц, банчы картӕ кӕй адавта ӕмӕ ӕнӕзакъонӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕй кӕй спайда кодта, уымӕй. Ацы цауы фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы слестгӕнджытӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг 158 уацмӕ гӕсгӕ кража. Дзӕуджыхъӕуы полицейӕгтӕ рабӕрӕг кодтой, хӕдтулгӕ чи адавта, ахӕм нӕлгоймаджы. Полицӕйы хайадмӕ ӕххуысагур ӕрбацыд бынӕттон цӕрӕг. Куыд радзырдта, афтӕмӕй йын йӕ хӕдтулгӕ адавтой йӕ хӕдзары цурӕй. Машинӕмӕ давӕг бахызт фӕстӕты. Дӕгъӕлты баст ссаргӕйӕ, нозтджын лӕг айтӕ-уыйтӕ нал фӕкодта ӕмӕ атындзыдта кӕдӕмдӕр. Давд цы исбон ӕрцыд, уый цыбыр рӕстӕгмӕ барадхъахъхъӕнджытӕ ссардтой. Полицейӕгтӕ цырд фӕлӕууыдысты, сарӕзтой сӕрмагонд басгӕрст, ӕрфарстой адӕмы. Знаггадгӕнӕджы ӕрцахстой. Разынд Дзӕуджыхъӕуы 32-аздзыд цӕрӕг. Ныртӕккӕ закъонхалӕджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг 166-ӕм уацмӕ гӕсгӕ. Полицӕйы кусджытӕ иу хатт ма сидынц Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕ мулк хъахъхъӕной ӕмӕ сӕ хӕдтулгӕтӕ ӕвӕгӕсӕгӕй ма уадзой. Электроцинчы заводы фесты йӕ консервацийы куыстытӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны ТАСС. 14 проекты дӕр ӕххӕстгонд ӕрцыдысты, заводы ӕппӕт куыстытӕ дӕр бакодтой. Консервацийы проект ныффидар кодта Кавказы управленийы федералон службӕйы Цӕгат Ирыстоны экологон, техникон ӕмӕ атомон цӕстдарӕн орган. Куыстыты рӕстӕг уӕлдай хъус дардтой экологимӕ, ӕрдзы ӕмӕ нӕ алфамблайы сыгъдӕгдзинадмӕ. Электролизы цехы хай ныридӕгӕн райхӕлдтой. Дарддӕр куыст цӕуы здыйы кондад фехалыныл. Электроцинк йӕ рӕстӕджы уыд Уӕрӕсейы раззагдӕр металлургийы куыстуӕттӕй иу, Цӕгат Ирыстоны та ӕппӕты стырдӕр. Уӕдӕ йӕ кусджыты къорд та уыд 2000 адӕймагмӕ ввахс. Завод куы сӕхгӕдтой, уӕд нӕ республикӕйы куыстдӕттыны комитетмӕ куыстагур ӕрбацыд 1100 адӕймагӕй фылдӕр. Зӕрдӕйы низтӕ кӕмӕ ис, уыдон ныр хостӕ исдзысты лӕвар. Цавӕр хостӕ бахаудзысты хыгъдмӕ, уый сбӕлвырд кӕндзӕн Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинады министрад. Сӕ балхӕнынӕн профилон уагдоны ныридӕгӕн рахай кодтой фӕрӕзтӕ. Раздӕр инсульт, инфаркт ӕмӕ ӕндӕр зӕрдӕйы низтӕй чи хъӕрзы, уыдон хостӕ истой ӕрмӕст стационары. Ныр сӕ райсӕн уыдзӕн амбулаторийы хидзӕбӕхгӕнгӕйӕ. Амбулаторитӕм та хостӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты афтектӕ ӕмӕ поликлиникӕтӕ. Цӕгат Ирыстоны сбӕрӕг кодтой уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй республикон турниры уӕлахиздзауты. Уый тыххӕй хъусын кӕны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрад. 2002 дыккӕгӕм азты гуырд спортсменты хсӕн уӕлахиздзаутӕ систы Мысыкаты Хъазыбег, Калоты Сослан, Бӕцциаты Алик, Джиоты Арсен, Плиты Ацӕмӕз ӕмӕ Хосонты Азӕмӕт. Ӕвзист майдантӕ сӕхи бакодтой Мӕргъиты Вадим, Руслан Кирдикоев, Гутнаты Азӕмӕт ӕмӕ Бестауты Андрей. Бронзӕ майдантӕ та рамбылдтой Бибылты Сӕрмӕт, Къаболаты Таймураз, Къулаты Хетӕг ӕмӕ Быгъуылты Зауырбег. Уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ма иу хъусынгӕнинаг. Байцаты Владиславӕн радтой спорты дӕсныйы ном. Уый тыххӕй хъусын кӕны информацион портал фынддӕсӕм регион. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, ирыстойнаг спортсмен ӕрӕджы фӕуӕлахиз Гран-при Иван Ерыгины номыл турниры. Хӕцы 97 килограмм уӕзы. Кӕронбӕттӕн тохы тыхджындӕр разынд дагестайнаг атлет Магомедхан Магомедовӕй. Ӕмӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Хетӕгкаты Къостайы номыл ирон литературӕйы музейы разамонӕгӕй снысан кодтой Касаты Аслӕнбеджы. У Абайты Васойы номыл паддзахадон республикон стипендийы лауреат. Абонӕй музейы разамындимӕ базонгӕ кодта республикӕйы национ музейы директор Цогойты Батрадз. Фӕнысан кӕндзыстӕм, ирон литературӕйы музейы бындур ӕрӕвӕрдтой 1939 азы Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 80 азы юбилейы фӕдыл. Музейӕн 36 азы дӕргъы разамынд лӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Томайты Мисурхан. Абон та музейы ног разамонӕг Касаты Аслӕнбег у нӕ студийы уазӕг. Аслӕнбег, дӕ изӕр хорз. Кӕй зӕрый хорзӕхтӕ Нӕ ныхас ӕвӕццӕгӕн афтӕ райдайдзынӕн. Раздӕр куыстай корреспондентӕй газет «Рӕстдзинад-ы», уый фӕстӕ литературон-аивадон журнал «Мах дуг-ы», уӕд амонӕг уыдтӕ паддзахадон ӕмӕ ныр дӕр дӕ паддзахадон телерадиокомпани «Алани-йы» дӕр. Цы дзы уыдис дӕуӕн ӕнцондӕр? Фыццаджыдӕр бузныг, кӕй мӕм кӕй мӕ фӕхуыдтат ардӕм, уый тыххӕй. Стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз уый аккаг нӕ дӕн, цӕмӕй мӕм уыйбӕрц ӕргом здӕхт цӕуа, фӕлӕ кӕд афтӕ рауад, уӕд цы дзы уыдис ӕнцондӕр куы зӕгъӕм, уӕд дзы ӕнцондӕр иунӕг ран дӕр нӕ уыдис, уымӕн ӕмӕ алы ран дӕр хъӕуы ахуыр кӕнын, фӕлтӕрддзинад ӕмбырд кӕнын. Цас фӕлтӕрддзинад сӕмбырд кодтон, фӕлӕ мӕм цы ис, уый мын цӕстуарзонӕй бацамыдтой. Рӕстдзинады дӕр уыдис йӕхи домӕнтӕ, телеуынынад дӕр ис йӕхи домӕнтӕ, журнал Мах дуджы дӕр ис йӕхи домӕнтӕ, фӕлӕ мӕ сӕйраг зонындзинӕдтӕ факультетӕй фӕстӕмӕ райстон газет Рӕстдзинад-ы. разамонӕг Битарты Маринӕ ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Колты Иринӕйы фӕрцы ӕмӕ цы коллектив ис, уыдоны фӕрцы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы зонындзинӕдтимӕ мах туджы кусын уыдис бирӕ ӕнцондӕр. Ныр та дарддӕр фыдӕбон кӕндзыстӕм, лӕггад кӕндзыстӕм Ирыстонӕн. Ныр дӕ снысан кодтой музейы филиалы сӕргълӕууӕгӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы ног куыст уыдзӕн гыццыл зындӕр. Дӕумӕ куыд кӕсы? Ӕнцондӕр нӕ уыдзӕнис, уый бӕлвырд у. Зындӕр уыдзӕн, нӕ уыдзӕн, уый нӕ зонын. Нырма дзы уыйбӕрц нӕ акуыстон, цӕмӕй мӕ бон афтӕ зӕгъын уа, ӕмӕ дзы мӕнӕ мӕ сӕр разылдис, кӕнӕ бафӕлладтӕн. Нырма ахуыр кӕнын. Ома цы дзы ис, уыдонимӕ мӕхи зонгӕ кӕнын. Ус ӕнцон, дӕ бон дӕр ӕй загътон, ӕнцон уыдзӕнис уымӕй, ӕмӕ дзы ис фӕлтӕрдджын кусджытӕ. Ӕрзагътай, зӕгъгӕ дзы 36 азы Томайты Мисурхан кусы, уый дзы 36 азы дӕтты разамынд. Фӕлӕ дзы ӕмткӕй та кусы 48 азы, уымӕн ӕмӕ уырдӕм ӕрбацыдис бирӕ раздӕр, ӕмӕ дзы ӕдыппӕтӕй 48 азы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы адӕймаджы зонындзинӕдтӕ цас сты, уый зӕгъӕн дӕр нӕй. Рдӕбон дӕр ӕй загътон, Дайцаты Зифӕйы зонындзинӕдтӕ цас сты, уый дӕр дзы къаддӕр нӕ кусы. Ӕмӕ уыдонимӕ кусгӕйӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зындзинӕдтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ ӕййафдзынӕн. Нӕ зонын, цы зӕгъон, нырма дзы нӕ куыстон ма. Хатдзӕгтӕ скӕнын мӕ бон нӕу. Литературон музейы фондтӕ цы уавӕры сты, уый тыххӕй дӕр ма нын радзур. Хорз фондтӕ хицӕнӕй куы райсӕм, уӕд сты тынг хорз уавӕры. Ӕнӕуи гыццыл цавӕрдӕр фӕзилӕнты фӕлгӕты аххосӕгтӕм гӕсгӕ сын абон равӕрӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ музей хъуамӕ скӕной бындурон цалцӕг. Ныр дӕр нӕу зӕгъӕн, нӕй зӕгъӕн афтӕ ӕмӕ ӕвзӕр уавӕры раздӕры министрадӕм сӕ хъус дардтой. Хӕбӕлаты Фатимӕйы рӕстӕджы скодта, йӕ бон цас уыдис, уыйбӕрц ӕм базылдис, фӕлӕ йӕ хъӕуы уӕддӕр дарддӕр кӕнын, куыстытӕ нӕ фесты. Мӕнӕ йӕ ӕрбахастой цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕткӕвӕрдмӕ, пъланмӕ. Кӕд райдайдзысты, бӕлвырд уый мӕ бон зӕгъын нӕу, уымӕн ӕмӕ ӕз Ӕмткӕй стыр музейы филиалы разамонӕг дӕн, нӕ сӕргъы ис Цогойты Батрадз, ӕмӕ уый уыцы адӕймаджы хъӕуы бафӕрсын, уымӕн ӕмӕ комкоммӕ бардзырдтӕ ӕмӕ фӕткӕвӕрдтӕ уый аразы. Уый мын куыд зӕгъа, афтӕ кӕндзынӕн, дам, афтӕ зӕгъӕн дӕр нӕу мӕ бон ӕмӕ мӕнӕ мӕн куыд фӕндай, афтӕ уыдзӕнис. Нӕ, уымӕн гӕнӕн нӕй, домӕнтӕ дӕр нӕ уадзынц, стӕй мӕ сӕрмӕ цы хицауиуӕг гӕнджытӕ ис, иу скӕнон, иу сын сӕ размӕ рахӕсдзынӕн, кӕд о зӕгъой, уӕд ӕй скӕндзысты. Куыд загътай, афтӕмӕй музей цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн, мӕ ма нын уӕд фӕнысан кӕн, фӕлӕ цы хуызы ӕрцӕудзӕн цалцӕггонд, уый тыххӕй дӕр ӕвӕццӕгӕн иу гыццыл зоныс. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы хуызы ӕрцӕудзӕн, ды ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ зӕгъинаг дӕ йӕ ӕддаг бакаст. Йӕ ӕддаг бакаст. Ер, кӕд музей раздӕр дӕр ӕй дзырдтон, ер дӕр музейыл 80 азы цӕуы куыд литературон. Хетӕгкаты Къостайы номхӕссӕг. Фӕлӕ уымӕй размӕ музейӕн бындур ӕвӕрд ӕрцыдис 1900 цыппӕрӕм ӕвдӕм ӕзты, фарастсӕдӕ ӕвдӕм азы арӕзт фӕцис. Мӕ гъеуӕд скусын кодтой куыд Терскийы областы ӕрдззонынады музей, природный музей. Фӕстӕдӕр ӕвдай азӕй, ӕвдӕм азӕй 39 азмӕ фӕкуыста, уый 32 азы бакуыста куыд бӕстӕзонӕн музей. Уый фӕстӕ раивтой Къостайы музей номхӕссӕгӕй мӕйыр музейыл куыд литературон, афтӕ ӕххӕст кӕны 80 азы ацы аз. Музей цӕмӕй у цымыдисаг, мӕнӕ куыд фӕдзурынц гыццыл экскурси ма нын. Музей уӕвгӕ цавӕрфӕнды дӕр уый тыххӕй арӕзт у ӕмӕ уа цымыдисаг. Куыд нӕ хъуамӕ уа цымыдисаг ӕмӕ Ирыстонӕн, ирон литературӕйӕн номгӕнджытӕ чи уыдысты, суанг Къостайӕ райдай, Цомахъ, Секъа, фӕстӕдӕр цы стыр курдиатджын революционер фысджытӕ уыдис, уыдоны кӕд ӕмткӕй сӕ бынтӕ нӕ, уӕддӕр дзы цавӕрдӕр иуӕгтӕ ис, ӕмӕ уыдонмӕ бавналын, уыдон фенын, уый стыр хӕзна у. Гъер мӕнӕ Уӕрӕсейы сӕйраг музеймӕ ӕнцон бахауӕн куыд нӕ у, ацы литературон музеймӕ дӕр фидӕны бацархайдзыстӕм ууыл, цӕмӕй йӕм афтӕ бынтон ӕнцон бахауӕн ма уа, уымӕн ӕмӕ уым фондты ис, аргъ кӕмӕн нӕй, ахӕм ӕрмӕджытӕм йӕм уӕлӕнгай цӕстӕй кӕсын нӕ хъӕуы. Дӕ куыст куыд араздзынӕ, кӕмӕ здахдзынӕ ды де ргом? Мӕ куыст куыд араздзынӕн, фыццаджыдӕр мӕ куысты здӕхт цӕудзӕнис ӕргом мӕнырдыгӕй мӕ коллективимӕ ӕмныхасӕй ӕрыгон фӕсивӕдмӕ. Уымӕн ӕмӕ абон айдагъ музеймӕ нӕ, цыфӕнды дӕсниады фӕлгӕтӕ куы фӕлгӕт куы райсӕм, уӕддӕр ӕм хъуамӕ ӕргом здӕхт цӕуа ӕрыгон фӕсивӕдӕй. Уый уыдоны хъӕу. Уыдонӕй куы нӕ бауарзой, уӕдӕй райсом сӕ цот нӕ бауарздзысты. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт фыццаг литературӕйы музеймӕ чи хъуамӕ куса, ирон ӕмӕ уырыссаг факультетты, факультеттӕ ЦИПУ-йы. Уый фӕстӕ та мӕнӕ педагогон институт уым дӕр цӕттӕ кӕнынц тынг хорз ахуыргӕнджыты. Афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ иннӕтӕй цауддӕр сты. Уӕвгӕ алчидӕр куыд ахуыр кӕны, уымӕ гӕсгӕ уымӕ ӕмгуыстад кӕндзыстӕм скъолатимӕ, институттимӕ. Стӕй уӕд фондтӕ загъта, зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы цы фондтӕй уыдон ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уыдон ног кӕнын хъӕуы. Ног кӕнын, ома ног фысджытӕй абон удыгас чи у, йӕ уыдоны бынтӕй чи нӕуал ис, хъыгагӕн, уыдоны бинонтимӕ хъӕудзӕн ӕмбӕлын, цы сӕм ис хӕдзайрӕгтӕй, фӕлӕ генитӕ уыдысты литературӕ ирон адӕмӕн. Уыдоны зын барын сӕ бинонтӕ уыдысты, кӕмӕндӕр йӕ фыд, кӕмӕндӕр йӕ дада. Фӕлӕ ахӕм хӕзнатӕ, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуой паддзахадӕй. Уымӕн ӕмӕ хӕдзар цыдӕртӕ рцӕуы. Давгӕ дӕр ӕй акӕнынц, ныкъкъуыввитт кӕнынц хӕдзар. Фӕлӕ паддзахадӕй хъахъхъӕд куы цӕуай ахӕм хӕзна, уӕд ӕм адӕймаджы зӕрдӕ не хсайы. Уымӕн ӕмӕ йӕм ис домӕнтӕм гӕсгӕ кӕмдӕр камерӕтӕ, кӕмдӕр хъахъхъӕнджытӕ. Ӕмӕ хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуой паддзахадӕй. Уый хыгъд уый иууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ кӕй фыды фыды дзаумӕттӕ сты, уый ма ӕрбацӕуа ӕмӕ сӕм ма ӕркӕса. Табуафси цӕуӕнт, фӕлӕ сӕ кӕд бафӕндӕд хъуамӕ уой махмӕ. Ир сӕ куы радтой, уӕд дӕ сымах дӕр базондзыстут, алчидӕр ӕй базондзӕн. Куы нӕ сӕ радтой, та уырыссаг загъдау хозяин барин. Мӕнӕ интервьюмӕ нӕхи куы цӕттӕ кодтам, уӕд загътай, социалон хызӕгты фӕрцы дӕр, дам, кусдзынӕн, мӕ уый тыххӕй дӕр ма нын иу гыццыл радзур. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон цард йӕ уыцы къӕпхӕнмӕ рахызтис, ӕмӕ музей уа, цыфӕнды хъуыддаг уа, хъуамӕ дзы уа социалон хызӕгтӕ. Ӕмӕ мах абон музей социалон хызӕгтӕм интернетмӕ куы нӕ райдайӕм ӕддӕмӕ хӕссын, ма иууыл дзурӕг нӕма дзы цы хӕзнатӕй донттӕм иууылдӕр интернетмӕ акалдзыстӕм, ӕнхъӕлмӕ дӕр ма чи кӕсӕд. Фӕлӕ цыдӕртӕ мӕнӕ ӕрбасайӕн кӕй фӕрцы ис, йӕ ахӕмтӕ зонгӕ сӕ кӕндзыстӕм, цы дзы ис, уыимӕ. Уый мӕнӕ ныр куыд фӕзӕгъынц, тынг блатной у, хъуыстгонд, тынгдӕр кӕмӕй пайда кӕнынц, WhatsApp, Instagram, ӕз ӕй арвыстон, дӕумӕ йӕ адарддӕр кодтай. Ме мцӕудзысты, уӕвгӕ дӕр скодтам ныридӕгӕн, фӕлӕ нырма кусгӕ йыл кӕнӕм. Кусгӕ йыл кӕнӕм. Ма архайдзыстӕм, скӕндзыстӕм, нӕ бон цы уа, уыл архайдзыстӕм. Ӕртӕккӕ афтӕ куы зӕгъон, уый дӕр скӕндзӕн, уый дӕр скӕндзӕн, уӕд дзы кӕй сайын мӕхи. Ӕппындӕр цард цӕумӕ фарнемӕ хӕссы. Бузныг, Асланбег, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай, ӕз нӕ телеуынынадмӕ кӕсджыты зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕ студийы уазӕг уыд Хетӕгкаты Къостайы номыл ирон литературӕйы музейы разамонӕг Касаты Асланбег. Ныхас кодтам, ног бынаты йӕ размӕ цавӕр хӕслӕвӕрдтӕ сӕвӕрдта, уый тыххӕй. Махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.